West Karbi Anglong Langsido pathu aklam along Independence Day arni pachetondunsi football friendly match kapathu kapadopon. Bangso kapathupon lake Langsido Football Club lapen Forest Football Club atum Independence Day pachetondunsi aning karong pen football kapathu kachepate padoponlo. Labangso along Langsido Football Club atum Forest Football Club atum aphan ball pum thom thapponsi chepahaiponlo. Dongkamukam Forest Range Department atum pen sitame kaike amat ta aning arong chipidun rintisi football pathudun titilo. Lason thotsi penang le thot sitame Dongkamukam Forest Range a Ranger Bidyutpol Ronghang pen aning chekhang un-esi Langsido Football Club lapen Forest Football Club angbong isi ning karong kachipi asonlo pura Independence Day arni pachetondunsi Langsido pathu aklam along football friendly match kapathuponsi aning arong chipipon rintilo. Labangso kapathupon along Ranger Bidyutpol Ronghang pen sitame goal isi thapponlo. Lasonsi lake isi ove kimi atum aphan kethan kemunpon asonlo pusi than pachinipon. Dongkamukam pen Digonto Terang, Karbi Daily News.